Kok ora padha kabeh iki. Bayanu ilajil ujbi utawi iki bab mertelaaken carane ngobati ujub utawa obati ujub nandangi ujub alal jumlati kali tetep ing atase global. Niki bab niki jelasaken carane ngobati penyakit gawok. Orang yang digawokkan dengan sesuatu tapi cara global saja, tidak dengan cara detail. I'lamur wa sirana ilaja kulli illatin. Teman setuwune ngobati saben-saben penyakit iku huwa muqabalatu sababiha, bandingi sebabe ilaj sebabe niku lu ilat oleh bandingi biridhi kelawan suwalike biridhihi kelawan suwalike sebab. Dicarane ngobati sesuatu yaitu dengan menggunakan atau dengan melawan sebaliknya sebabnya sesuatu. Oleh karenanya ketika akan mengobati sesuatu harus dicari sebabnya. Loro itu didelok apa sebabnya loro. Lalu dicarikan obat yang sebaliknya sebab tersebut. Kalau sebabnya panas dicarikan yang dingin, sebabnya dingin carikan yang panas kan ya. Kalau sebabnya kedinginan berarti ya dipanggang. Sebabnya kepanasan yo di kulkas ya. Nah ngoten tarune. Sebabnya sugih dimelaratno, sebabnya melarat disogihno ngoten mawon anune. Pun niku carane ngoten. Wa ilatul ujbi, lah saiki digoleki apa penyakite sebab ujub. Wa ilatul ujbi utawi sebab ujub iku al jahlu, bodoh, al mahdu kang murni. Sebabnya orang itu digawokkan dengan sendirinya adalah karena bodoh sing murni. Orang murni kan murani sagoni. Iki murni niku wis ora nek campurane blas, ora nek jagunge, ora nek. Dadi ora nek berase murni lha niku jenenge. Fa'ila juhu mongko utawi oleh nambani ing ujub iku al makrifatu, makrifat. Karena sebabnya bodoh sing murni, maka obatnya makrifat al-mudodatu kang melawani apa makrifat lidzalikal jahli maring mengkono-mengkono bodoh. Karena sebabnya ujub itu murni bodoh, maka cara pengobatannya ngerti, ngalim yang berlawanan dengan bodoh tadi. Fakot halibrakani zalikal jahli, fakot halimlakani mukun zalikal jahli. Wis fal nafrid mengko maril sapa ingsun, mengira-ngirakan maril diparil ya dikira-kirakno ngoten lho. Al ujba ing ujub kelan perkara luru saya perkirakan ujub itu dari dua hal. Ada dua hal. Pertama, bifi'lin dakhilin. Bifi'lin kan penggawean dakhilin kang mancing apa fi'lin tahta tiyaril abdi ing dalem sak isore pamili kawula. Jadi sebab ujub adalah dengan pekerjaan-pekerjaan yang menjadi ikhtiarnya seorang hamba yang bisa diusahakan
seseorang iku jenenge tahtah tiarin contone kali ibadah makanya kena diusahana ta pas sedekah ya kena diusahana wal ghuzwi lan perang ya kena diusahana wasiasatil khalqi ngatur makhluk kena diusahana wa islahihim lan bangun makhluk ya gawe maslahai makhluk iki jeneng bangun menparasi makhluk akhlaki makhluk menparasi parasi dan tukang janjan juga yang bengkel akhlaki makhluk wes ini semuanya diusahakan kabeh ini diusahakan di bawah usaha. Fa innal ujba mongko temen stune gawok ala bihaza kelawan iki amalin dakhilin tahta tiaril abdi iku ablaku luwe parah luwe banget niku banyak terjadi minal ujbi tinimbang saking ujub bil jamali kelawan ganteng ini gak bisa ikhtiar ini termasuk gawok dengan perkara yang tidak menjadi usaha yang tidak bisa diusahakan. Lah umpama iso diusahakan cetak aku gawe sing gawe wanteng. Heh. Ora gawe ireng ngeten iki ora geng putih. Mancung wah wanteng tenan. Niki termasuk sing bighairi jarin wal kuwati lan kuat ini juga bighairi tiarin. Pengen kuat tiba ya panggah sakmono ae. Panggah dikapak-kapakno ora kenek ae. Padahal kepingine kuat. Iku bighairi tiarin niku. Wan nasab dan nasab ini juga demikian. Termasuk keniscayaan. Nah, apa biyen kok dadi anake Pak I, ora dadi anake. Dadi anake Jokowi sudah dadi anake presiden. Dadi anake Pak Harto ya sugih. Nah, apa dadi anake iki? Ora dadi anake kiai gedhe ngono ae. Gedhe wetenge. Wa kulima lan sakabehane perkara layat kulo kang ora manjing apa matah tatiari ing dalem sak ngisore pamilie abdun. Jadi dan macam-macam yang tidak masuk dalam kategori bisa diusahakan balik merupakan keniscayaan. Irunge sampean pesek barang niku yo keniscayaan. Wis ngono iku wis gak kena di usahakno wis mergo dadine ngono iku. Yo mergone bapake rada pesek ngono. Lah bapake pesek, mbok pesek kaya ngene bangir. Dicurigai jangan-jangan. Wes. Nah, ujub yang dengan perbuatan yang disebabkan usaha ini lebih banyak terjadi, lebih parah dibandingkan ujub dengan perbuatan atau dengan sifat yang tidak diusahakan. Yang ini sifat yang tidak diusahakan itu jamal, kuat, nasab, sapa maneh? Jamal lupunan. Pendek. Dhuwur. Mundek. Lamundek. Wis. Walayaro kulan ora nekotaken sapa abdun ing minapsi sing awak dhewe abdun dan ini tidak pernah merasa bahwa itu merupakan usahanya. Ini bukan dari saya. Saya lahir sudah seperti ini loh. Wes.
Fanakulu, lah saya tak jelasno. Jadi penyebab ujub itu saya perkirakan ada dua, kata Imam Ghazali. Satu disebabkan perbuatan yang bisa diusahakan. Kedua dengan sesuatu yang tidak diusahakan. Nah, terus carane ngobati ngene. Fanakulu maka ngucap nyong. Saya katakan sekarang. Al-wara wa taqwa wal ibadah wal amal aladzi kang bi kelawan kang tetepan aladzi jabu den gawakaken sapa wong. Iku inang mayu jabu ing mestine den gawakaken sapa abdun bi kelan aladzi min haitsu innahu saking sekirane temen setune abdun fihi ing dalem ngene ana temen aladzi ku fi dalam abdun. Nek ngono fawa makauti abdun iku mahalu panggonane aladzi wa majrau lan gon lumakune aladzi. Au min khaisu innahu utawa saking sekirane temen setuhune aladzi iku minggu saking abdun wa bisa babilan kelan sebabe abdun wa bi kudrati lan kelawan kekuasaane abdun wa bi kuwati lan kelawan kekuatane abdun. Nah, berarti secara garis besar perkara yang mengagumkan kepada seseorang ini ada dua macam. Ada kalanya perkara yang mengagumkan itu memang berada di dalam abdun. Atau hanya abdun itu sebagai tempat liwat atau sebagai tempat bersemayam. Contohnya kayak takwa, ibadah, amal niku bisa menjadi ujub karena abdun menjadi tempatnya ibadah, menjadi tempat liwatnya ibadah, tempat liwatnya amal. Tempat lewatnya cantik, tempat lewatnya warok, tempat lewatnya kuat dan lain sebagainya. Atau annahu minhu wa bisa babihi, bahwa nomor dua, anggapan bahwa takwa, ibadah, amal itu memang keluarnya dari abdun atau sebab adanya dari abdun. Iki sing marakno gawok. Saged paham. Di sing marakno gawakaken ini ada dua pandangan. Pertama, takwa, ibadah, amal ini karena semayam pada abdun atau abdun itu sebagai tempatnya, tempat lewat, tempat lewatnya saja. Kedua, perasaannya bahwa ibadah, amal, takwa dan lain-lainnya itu memang dari kreasi abdun, dari abdun atau disebabkan oleh abdun. Atau karena kekuatannya abdun, kemampuannya abdun. Wis, ana loro iki. Fa in kana maqalamun ana apa aladzi. Aladzi niku wau ya anu takwa, ibadah, amal. Iku yuk jabu den gawakaken sapa abdun biklan aladzi min haitsu innahu saking sekene temen setune abdun aladzi iku fi dalam abdun. Lek ngono wa utai abdun iku mahaluhu panggonane aladzi wa mujraulan gon liwate aladzi ya jadi kang lumaku apa aladzi fi dalam abdun wa alaihi lan ing atase abdun min jati ghairi saking saliyane liyane abdun. Fahadha mongko utawi makana yuk jabu bihi min haitsu innahu iku jalun bodho. Ade
Wa kau ujub kau abdun iku jalun bodho. Saking mujab. Kenapa? Li anal mahala krata mesti panggonan iku musakharun gurden nggoni ta den lulutaken. Wa mujron lan den liwataken dan den diliwati. Lamat khola ora ana nggon manjing maujud lau kedue. Abdun utawa duwe mahal fil ijati dalem mujudaken wa taksililan ngasilaken. Lek ngono fakai pamau kali kaya apa yujabuden gawakaken sapa abdun bimaklan perkara laisa kang ora ana. Apa mak iku ilahi maring abdun. Kalau memang ibadah takwa amal yang mengagumkan kepada abdun itu karena amal itu karena abdun itu sebagai tempatnya, sebagai tempat liwatnya, yakni ibadahku bersemayam di kono, kur jadikan abdunnya sebagai tempat liwat. Maka perlu diketahui kalau sampai niku gawok koyok ngoten niku berarti kebodohan yang murni. Sebab tempat itu hanya sekedar dijalani, dilulutkan niku dilakukan, dijalankan. Tempat jalan, tempat mengalir, tidak ada campur tangan, tidak ada campur tangan di dalam mewujudkan atau menghasilkan. Takwa, ibadah, amal semuanya niku sampean hanya sekedar ketempelan. Panjenengan hanya sekedar kelewatan maksudnya diliwati itu, yo yang benar. Diliwati gak dianu ngono. Hanya menjadi tempat mengalirnya ngono wae. Tempat ngalirnya. Kalau seperti itu kok panjenengan gawok mau dijadikan tempat ngalir, tempat liwat ngene kok gawok. Ini bodoh yang murni. Bodoh yang murni. Kenapa? Karena tempat itu hanya sekedar musakhar, tempat lewat. Mujron, tempat yang dilewati. Lamat khola laku fil ijad wa taksil. Tidak ada campur tangan atau jasa untuk mewujudkan, jasa untuk menghasilkan. Berarti kok sampai panjenengan ngerti lah amal itu sekedar lewat datang panjenengan terus panjenengan kok ngagumi. Karena dari jenengan niki berarti bodoh bodoh sing murni ora kecampuran pinter belas. Ora nek pinter belas bodoh tok til. Kenapa wong tempat lho kaya diliwati ngono ya kok bangga. Ditempati ngono kaya bangga. Wong tidak pernah punya ikut andil dalam mewujudkan atau menghasilkan ya sama saja. Mewujudkan ya menghasilkan. Ini kalau memang perasaan ini ibadah, takwa, amal lain itu bertempat pada dirinya dan dirinya hanya sebagai jalan lewat. Permisi perawan gunung kan lewat. Kur lewat to surane anu ora berjasa. Lek ngono pakai kali kaya apa yujabu bima laisa ilaihi. Bagaimana dia itu bisa dikagumkan dengan sesuatu yang sebenarnya tidak darinya, yang tidak miliknya, tidak haknya, itu apa ya? Wong dia diliwati tok ini bangga. Kenapa kamu membanggakan dengan perkara yang bukan milikmu? Ini kalau memang perasaannya ibadah amal itu hanya bersemayam padanya dan lewat padanya. Tapi kalau perasaannya bahwa itu darinya, usahanya, kekuatannya, banting tulangnya, atau bahasa Inggrisnya kerja kerasnya. Kok kerja keras barang ini loh.
Ini hasil kerja kerasku atau jasaku. Nah, ini juga bodoh. Baik ingkana lamun ana sapa abdun iku yuk jabuden gawakaken sapa abdun bikelan amal utawa kelan aladzi mang isine takwa ibadah lan amal. Iku min haitsu huwa saking segerane utawi aladzi iku min saking abdun wa ilai maring abdun bi ikhtiyari kelawan pamilih abdun. Khasola kang hasil apa si aladzi biktiari kelan pamilih abdun hasil apa aladzi wa bi kudratilan kelan kemampuane abdun wa kuati hilan kuate abdun tamma sempurna apa aladzi fayam bahi moko sayukjo apa ya tamala yen toh mencurahkan pikiran angen-angen sing jero bi kudrati dalam kemampuane aladzi wa iradati lan kekuasaane aladzi aku kekarepane aladzi iradai aladzi wa ado ikilan anggotane aladzi wa sairil asbab lan sekeren beberapa sebab aladzi kang biakan kelawan aladzi tamma sempurna apa amale abdun anna alaya ta'amala anna temen setuhune anna temen setune kudroh iradah aqdo asbab iku min aina saking ndi kuwi oleh min aina kanat ana apa si alati lahu kedue abdun wa kaifa tayasarat laku dan bagaimana bisa gampang kekuasaanmu lahu kedue abdun. Kalau memang kau punya perasaan ibadah, takwa, amal itu karena dari engkau. Dari abdun, dari engkau. Itu jasamu. Itu dengan ikhtiarmu dia wujud. Dengan kemampuan dan iradahmu dia ada. Maka ingatlah, pikirin. Kamu punya kekuasaan, punya kemampuan, punya iradah, punya ikhtiar, itu dari mana? Kamu dimudahkan untuk melakukan, dimudahkan untuk dikuatkan untuk melakukan. Dari mana kekuatan itu? Dari mana iradah itu? Dari mana? Angen-angenan. Kenyataannya ngaku-ngaku kuat, tiba-tiba dikongkon ya ora kuat, ora kenek ngene. Dari kuat. Ya dari pangeran ora dari pangeran ya makanya ora iso temenan. Dari mana? Min aina kanat lagu. Fa in kana mongko lamun ana apa jami'u zalika. Kalau kamu mengerti sekabehane mengkono-mengkono kudrat. Iradat. Aqdo. Asbab. Iku nikmat minallah ali ngatasi abdun min ghairi haqqin. Sang tanpa hak sabako kang dingini apa hak lau kedue abdun. Wa min ghairi wasilatin lan saking tanpa lantaran yudli kang sebangsa sapa abdun biya kelawan wasilah ya fayang bagi maka sayukjo apa ayakune ento ana apa ijabu oleh gawakaken ing abdun iku bijudilah kelawan lomane Gusti Allah wa karamilan tegese lomane Gusti Allah wa fadlilan anugerah Allah il afadha krana aweh leber sapa Allah ing atase abdun mak ing perkara layas saki kang ora ngaki sapa abdun ing ma wa atharo lan memprioritasaken milihaken sapa Allah ing abdun bikelan ma ala ghairi ngatase liyane abdun min ghairi sabiqatin saking tanpa perkara kang dinggini wa wasilatin lantaran. Kalau memang kamu mengerti sadar bahwa amal-amal itu karena kekuatanmu, karena usahamu, karena iradahmu, karena
kerja kerasmu. Maka angen-angen dari mana kerja kerasmu itu ada, dari mana kekuatanmu ada, dari mana iradahmu ada, dari mana kekuatanmu ada. Kalau kau ngerti bahwa kekuatanmu, iradahmu, ikhtiarmu itu adalah merupakan nikmat dari Allah Ta'ala tanpa didahului suatu apapun, tanpa ada pelantara apapun, murni itu adalah pemberian Allah. Jajal panjenengan dikai kekuatan itu asale piye? Kan yo ora ana asale ora lantaran moro-moro diwenehi kuat ngene to. Sampan duwe iradah niku asale piye? Kan yo moro-moro dibuka karo pangeran duwe karep tanpa wasilah, tanpa lantaran gitu. Nah, sampan punya ikhtiarku dari mana? Kan enggak ada. Iku kalau panjenengan ngerti bahwa itu semuanya nikmat anugerah dari Allah, maka sayugjanya ijabnya itu bukan karena pada dirimu, tapi ijabnya karena lomannya Allah atas anugerah Allah. Ngoten lho. Wa fadlihi. Kenapa? Karena Allah telah memberikan nikmat, meloberkan nikmat kuat, nikmat iradah, nikmat aqdo, nikmat asbab malaya sakiku yang sebenarnya engkau tidak menghaki, murni diwenehi kaono imbalan. Wa atharahu bihi ala ghairihi min ghairi sabiqatin wa wasilatin, dan Allah telah memprioritaskan engkau dengan punya iradah, dengan punya kekuatan, dengan punya aqdo, dengan punya asbab, tidak diberikan kepada orang lain seperti orang fasik yang tidak sholat, yang tidak takwa dan tidak amal. Mestine panjenengan gawa atas lomannya Allah. Ayo kok Gusti Allah kok loman temenan aku. Loh padahal saya tidak punya hak semuanya itu. Terus dikei kekuatan, diwenehi ikhtiar, diwenehi iradah, diwenehi asbab sehingga iso dadekno wujude salat, wujude takwa, wujude amal. Mestine sing digawoki itu. Jangan wah aku ahli takwa ora iku ngoten lho. Lah mergo lek panjenengan gawok dengan amal niku, niki jenenge mlebu neraka lewat swarga. Lho kenapa kok liwat mlebu neraka lewat swarga? Ujub niku haram. Ujub niku marakno mlebu neraka, wala tuzaku usakum, bahkan lebih parah dibandingkan orang kafir. Didhawuhna kali Gusti Allah, hal unabbiukum bil ahsarina mala alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'ah. Apakah kamu tidak perlu tahu orang-orang yang lebih rugi, lebih parah daripada orang kafir di dalam amalnya? Ini siapa mereka? Alladzina dhalla sa'yuhum, orang yang kesasar masuk neraka. Tapi wa yaksabuna annahum yuksinuna sun'a, dia merasa dirinya adalah orang baik. Niki namanya mlebu neraka liwat dalan swarga. Mestinya takwa, amal, ibadah itu jalan mlebu swarga. Kok malah kau jadikan jalan mlebu neraka? Dan sebaliknya, orang yang maksiat, orang yang durhaka, orang yang banyak salahnya, kemudian menyesal, takut kepada Allah, merasa rendah, ini akan masuk surga. Nah, ini namanya orang masuk surga lewat jalan neraka.
neraka. Liwat maksiat iso dadi kok swarga. Padha karo Fudail bin Iyad itu lewat nyang neraka tapi iso tembus nang swarga. Mulane enek wong niku mlebu neraka liwat dalan swarga, enek mlebu swarga liwat dalan neraka. Ya enek sing nang swarga liwat dalan swarga tapi sedikit. Yo akeh wong sing liwat dalan neraka. Yo nang neraka. Ini hati-hati. Kau telah banyak mendapatkan jalan menuju surga. Jangan sampai itu kau belokkan ke neraka dengan cara ujub, merasa dirinya baik, merasa dirinya punya kehebatan, merasa dirinya punya keistimewaan dengan amal itu, sehingga berhak untuk dimuliakan. Famahma baroza moko ing dalam kapan-kapan ngedeng sapa al maliku rajang niku Gusti Allah. Lah niki yo rajang ngono tok nggih. Contoh perumpamaan. Ligil manihi maring punakawane. Malik punakawan niku cantri-cantri Cantrik-cantrik niku kali jenenge punakawan. Cah nom-nom sing tukang jogoni kelamben karang ora demen. Wa nazar lan ningali sapa Malik ilahi maring Gilman wa khala'a memprioritaskan mengenai khuluk. Mengenai khuluk niku memberi mahkota. Memberi keistimewaan mahkota. Min jumlatim saking golongane hulam ala wahidin ing atase siji wong minum saking Hilman. Lali sifatin ora krana sifat ing dalam wahid, walali wasilatin ora krana lantaran, walali jamalin lan ora ono krana ganteng, walali khidmatin lan ora krana khidmah. Fayang bagi moko sayukja apa ayat ta'ajab yen to gawaken sapa gawek sapa sing akad almun imah ing wong kang paling nikmat alai ngatasi akad min fadlil maliki saking anugrahi raja wa hakamihi lan bijaksanani raja wa isarihi lan mendahulukan raja niku memprioritasakene raja ing dae dari yang lainnya min ghairi istiqaqin saking tanpa ngekaki. Fa ijabu mongko utawi gawoke wahid binafsi kelawan awak dene wahid iku min aina saking endi. Wa malan iku apa sababu utawi sebabe ijab. Wali malan krana apa yang bagi sayuk jaba ayu jaba yen den gawakaken sapa abdun wa ya abdun binafsi lan awak dhewe abdun. Kalau orang tersebut merasa bahwa amal ibadah takwa klenik islah siasatul khalqi lain sebagainya itu darinya karena kekuatannya, karena usahanya, karena sebabnya, karena kerja kerasnya, maka berpikirlah kekuatan itu dari mana, kerja kerasmu itu dari mana, iradahmu itu dari mana. Kalau memang itu dari nikmatnya Allah Ta'ala, tanpa karena kau berbuat baik kepadanya, tanpa kau berjasa kepadanya, tanpa didahului oleh apapun, mestinya yang kau gawoi adalah lomannya Allah Ta'ala, bukan dirimu. Diperumpamakan seperti seorang raja melihat pada Hulman
aku ngedeng itu ya melihat seorang raja turba turun ke bawah melihat mejeng itu melihat pada cantrik-cantriknya, dan kemudian dari beberapa cantrik itu ada salah satunya yang dikasih khuluk, dikasih mahkota, bukan karena sifatnya seorang cantrik, bukan karena ada sarana dari cantrik, bukan karena gantengnya, bukan karena khidmahnya. Mestinya cantrik akan mengagumi terhadap raja yang memberi anugerah, dan gawok dari anugerahnya seorang raja, dari kebijakannya seorang raja, dari memprioritaskannya raja terhadapnya tanpa ada hak apapun, bukan karena khidmah, bukan karena jasa, bukan karena mulia, bukan karena gantengnya. Nah, kalau sampai salah satu dari cantrik itu mengagumi dirinya, dari mana kok kagumi itu? Min aina? Wa masababu, dan apa sebabnya kamu kok mengagumi pada dirimu? Walima yang bagai ayu coba bihi binafsihi, dan kenapa kamu harus mengagumi dengan dirimu? Wong itu pemberian seorang raja tanpa ada sebab, tanpa ada pelantara apapun. Naam, ya bener. Fa'ijabu binafsihi min aina. Ya juzu menang apa ayu jabain to den gawa akan sapa abdu fayaqulu. Bisa gawok dikagumkan dengan mengatakan gini. Al-maliku tawi raja iku hakamun bijaksono, adlun turkang adil, la yadlimu kan ora tau aniyoyo, gak pernah mendolimi sapa malik, wala yukodimu, gak pernah disiaken orang lain, ini ku memprioritaskan lain orang, wala yuakhiru, dan tidak akan mengakhirkan orang yang tidak berat diakhirkan, ilali sababin. Jadi iso kagum bahwa raja itu akan memprioritaskan seseorang, mengangkat seseorang, menjatuhkan seseorang, pasti ada sebab. Walaulah annahu, lamun ora temen stune malik raja iku tafattona, ngerti sebase malik bisifatin kelawan sifat minasif siji minasifati kang tetep saing boro sifat al mahmudati kang den puji al batinati kang batin lamak tado maka yektine ora natrapi sapa lamak tado maka ora natrapi apa alisaru miliaken lagu miliaken di bil khilati kelawan khuluk utawa apa jenenge mahkota. Walama asaro lan lama asaro yektine ora mendahulukan atau memprioritaskan, mengutamakan sapa si malik ingsun biakalan khilah. Mungkin bisa gawok tidak dari walaupun gawok dengan dirinya dengan cara mengatakan iya hakim itu bijak, malik itu bijaksana dan adil. Tidak mungkin mengangkat seseorang tanpa ada sesuatu yang mengakibatkan untuk mengangkat, dan tidak akan pernah menurunkan seseorang tanpa ada sesuatu yang mengakibatkan turun. Kalau dia tidak ngerti bahwa ada sifat dari beberapa sifat yang terpuji yang terpuji yang ada dalam batin, tentu tidak akan pernah memprioritaskan kepada salah satu punokawani cantriknya
dan juga tidak akan pernah memprioritaskan pada saya dengan mendapatkan mahkota. Lho lek duwe kaya ngene, gawok kaya ngene dijawab. Fayu qalu mongko den jawab sapa si mujab utawa niku mang jenenge mujab niku wong kang den gawakaken binafsihi abdun. Ngene nek gawakaken nek ngomongno le ngerti ya kowe watil kasifatu tai mengkono-kono sifat sing marakno kawula sing marakno raja memberikan keistimewaan mahkota iku asline aidan kalimane ya yo til kasifat iku minhil atil maliki dari pamilie raja dari mahkotane raja. Jane kowe dikai sifat yang bisa mengakibatkan diprioritaskan untuk menjadi orang ahli ibadah, ahli takwa, ahli amal. Itu juga sifatnya itu. Sifat itu ya pemberiane raja. Wa atiyatuhu min khalqil ati malik wa atiyati lan saking pawewe malik. Alati kang khososo kakang tertentu akan sapa malik ing sira biakalan alati min ghairi ka saking liyane sira min ghairi wasilatin saking tanpa lantaran. Jadi kalau kau mengkagumi dengan narasi bahwa malik tidak akan pernah memberi kalau tidak karena ada sifat yang batin yang diketahui sehingga layak untuk diberi. Kalau kau gawok seperti itu maka akan dijawab sifat yang diketahui oleh Malik yang batin tadi itu adalah pemberian dari Malik sendiri yang sehingga dengan pemberian itu kau diistimewakan dengan sifat tersebut tanpa sarana, tanpa sebab, diistimewakan dari lainnya. Dikue diwenehi sifat sehingga berhak ibadah, berhak taat, berhak amal diberikan keistimewaan melebihi daripada orang fasik, melebihi daripada orang-orang yang lain. Nah, itu sebenarnya juga pemberian dari Malik kepada engkau sehingga kau diberi keistimewaan daripada yang lain tanpa jasa dari kamu, tanpa sarana dari kamu. Lek ngono, wis ngene tanpa dari kamu. Lek ngono yo ora patut lagi kita gawok dengan sifatmu yo bangga gawoke dengan sing paling nikmat. Wis. Auhiya utawa sifat iku atiyatun min atiyatu ghairihi pemberiane liyane pemberian saking liyane abdun. Kalau kau menganggap bahwa sifat itu memang dari orang lain. Nah dari orang lain siapa? Fa ingkarat mokala menono atiyaiku min atiyatil Malik. Saking pemberiannya Malik. Aidan kalimane lam yakun mokora sayuk jolaka gede sirop wa antuk jabah. Sian jen gawa akan sopa sirop biakalan sifat. Jadi kalau memang kau dipilih menjadi orang yang takwa, menjadi orang yang ibadah, menjadi orang yang warok, ini karena sifat yang diberi oleh Malik, yang diberikan oleh Malik kepada kamu tanpa lantaran, tanpa sebab, maka tidak sayuknya jayanya, tidak sayukyanya kau mengkagumi lam yakun lakan taksola antuk jababiha dengan sifat-sifat tersebut. Balkana bari ono apa kelakuan ukama lau atoka kaya oleh paring sapa Malik ing sira parosan ing jaran palima mongko krana apa falam tujab mongko raden dadekno gawuk sira biya kelan paros faktoka mongko awes sapa Allah ing sira Malik ing sira
gulaman ing punakawan ing cantrik fasir ta moko dadi sira iku tuk jabu den gawakaken sapa sira bikelawan gulam watakulan ngomong sapa sira innama atoni angin pestine paring sapa maring ing ingsun gulaman ing gulam li'ani krata mesti ingsun iku sakiba farasin wong kang duweni carran wa ama ghairi anapun tawi liyane ingsun iku fala farasa moko ora ana carran niku maujud lau kedue ghairi lek ngono fayuqalu wa utawi malik ala zikang atau kakang paling sapa alazi ing sira alfarosa ing jaran wa alazi atau wa utai malik iku alazi zat atau kakang paling sapa alazi ing sira alfarosa ing jaran fala farqa mukarana bedon iku maujud baina ayu tiaka ing dalam antara ento paling sapa rob ing sira alfarosa ing jaran wal gulama lan punakawan ma'an khali bareng ayu tiaka utawa paring sapa rob ing sira akadahuma ing salah sijine faros lan gulam ba'dal akhir ing dalam sause kang meneh yes. Kalau panjenengan merasa bahwa ibadah tersebut sebab kau telah mempunyai kekuasaan, kau kalau telah mempunyai iradah, punya kemampuan yang luar biasa, punya usaha keras, maka jawabannya usaha keras yang telah diberikan Allah dan Allah memberikan ibadah tersebut tidak ada lain karena Allah mengerti bahwa engkau telah mempunyai sifat batin yang sehingga berhak mendapatkan keistimewaan bisa ibadah, keistimewaan bisa amal, keistimewaan bisa takwa. Lek ngono jawabane ngerti yo bahwa sifat atau keistimewaanmu tadi, iradahmu tadi, takwamu tadi, amalmu tadi itu sebenarnya adalah pemberian dari Allah. Yang Allah memberikan keistimewaan kepada engkau dengan ibadah tadi tanpa ada sarana, tanpa ada jasa. Nah, kalau memang di situ kamu ngerti bahwa sifat itu juga pemberian Allah, maka tidak berhak engkau telah mengkagumi dengan sifat tersebut seperti halnya orang yang telah diberi kuda oleh seorang raja tidak pernah merasa kagum. Seperti engkau telah diberi kuda oleh raja karena kabeh diwenehi kuda, nah, kamu tidak kagum. Tapi setelahnya dikasih gulam, dikasih cantrik, nah, karena kau punya kuda malah ono sing tukang ngarit barang kayak cantrik, kau kagum. Lah kagumnya apa? Saya dikasih cantrik mergo duwe kuda. Kalau tidak punya kuda tidak akan dikasih cantrik. Seperti hanya gitu. Kau punya kekuatan akhirnya menjadi ibadah. Lek gak duwe kekuatan, gak duwe iradah, gak punya sebab, gak mungkin ibadah. Padha karo ngono. Saya dikasih kuda oleh raja, akhirnya jadi dengan dikasih raja, dikasih kuda malah iso dikasih cantrik. Kalau tidak punya kuda tidak akan dikasih cantrik. Seperti itu lagi, kalau tidak dikasih kekuatan, tidak dikasih iradah, tidak dikasih sebab, tidak bisa ngamal, tidak bisa sholat, tidak bisa ibadah, tidak bisa warok. Tapi karena dikasih apa? Dikasih iradah, dikasih kekuatan, akhirnya bisa ngamal. Ini sama dengan. Tapi kenapa kamu dikasih kekuatan gak mengagumi, tapi baru mengagumi setelahnya bisa ibadah? Ini seperti hanya
kamu dikasih kuda oleh raja, ini kekuatan itu memang setelahnya dikasih kuda, akhirnya dikasih cantrik. Tapi kenapa kamu tidak merasa kagum ketika dikasih kuda, baru merasa kagum setelahnya dikasih cantrik, dan kamu mengatakan saya dikasih cantrik ini mergo dikasih kuda. Orang selain saya tidak dikasih cantrik karena tidak dikasih kuda. Lek kaya ngene jawabanmu payu koru disalahno maneh. Terus pundi Imam Ghazali ngerti yo wa wa alladzi ataqal faros fala farqa baina yu'tiyakal faros wal hulama'an au yu'tiyaka akhatahuma ba'dal akhir. Ngerti yo majikanmu yang memberi kuda kepada kamu, tidak ada bedanya antara memberi kuda kepada kamu dengan tanpa memberi cantrik, atau memberi kuda dengan sekaligus cantrik, atau memberi cantrik saja tidak dengan kuda, atau tidak diberi kedua-duanya. Ini sama saja nih podoai. Wong dari sana kok. Kenapa kamu kalau dikasih ini mengagumi, kalau yang tidak mengagumi? Wong kabeh niku dari sana kok. Fa idza kana maka namun ana palkulus kabehane ya kuda dan hulam. Lek contoh sing iki, lek asline nggih ibadah lan asbab itu kau anggap ndiman. Kau menganggap bahwa itu pemberian malik, maka perlu dijawab, yang memberi kuda kepada kamu sama tingkatannya dengan yang hanya memberikan gulam kepada kamu, atau memberi gulam dan kuda, memberi kuda dan gulam, tidak memberi kedua-duanya, atau memberi salah satunya, sama saja. Kenapa kamu dikasih gulam akhirnya kamu ngelihat? Sakit paham? Kalau memang keseluruhannya itu dari Malik, dari Allah, sayugjanya itu bang baingkana mengkalamun nopal kulu sekabiani, berarti kudroh, irodah, amal, iku bil adiyah dibal. Baingkan al-qulu minggu saking Malik bayang bagi moko sayuk jopayu jibaka yang tuang gawakan yang sirapa judu lemani Malik wafatulan anugerah Malik la nafsuka dudu awak siro. Kalau memang kau tahu kekuatan itu dari Malik, ibadah juga dari Malik, kekayaan itu dari Malik, sedekah itu juga dari Malik, takwa itu juga dari Malik, iradah juga dari Malik. Bila kamu sudah melakukan semacam itu, maka sayugjanya kau kagumi atas kelemanan Malik, anugerahnya Malik, kasih sayangnya Malik, bukan karena dirimu, bukan mengagumi pada dirimu sendiri. Macam sakit paham? Wa amma idza kanat wa amma in kanat ana mudamun ana potil kasifat iku min garisang liyane Malik para yakudu mekora sayujo mekora adoh apa antuk jabah yen den gawakaken sapa sira bitil kasifat kalawan iki sifat bahasa utawi antuk jabah bitil kasifat iku yutasawwaru den temu apa sihasa wi hakil mulukin dalam hakil raja-raja dunia. Banyak raja-raja yang digulingkan tanpa sebab, tanpa harus menghilangkan kerajaannya. Wala yutasawwaru
lan ora den temu apa sih duk dibuka bi haki jabari ing dalam haki Gusti Allah kang maha nambeli merba mersisa al-qahir kang ngereng malikil muluki kang duweni pira-pira raja al-munfaridi kang mengesai mandiri nyendiri bi ijaji kelawan al-bihtira ijami'i kelan jadiaken sekabehane al-munfaridi kang dhewe bi ijadil mausif lan mujudaken mausuf wasifati lan sifat ya fa innaka maka temen sira iku in ujibta dalam hari kalane den dadiaken gawok sira bi ibadah dikang ibadah sira wa aku dalam ngucap sapa sira wa pakoni paring taufik sapa Allah ing ingsun ibadah krana arep ibadah li hubbi krana demen ingsun la maring ala laring kalau memang kamu mengerti bahwa sifat itu bukan dari kamu, maka sayugjanya atau tidak jauh lah mestinya kamu mengkagumi dengan sifat tersebut. Lah kamu dikagumkan dengan sifat itu. Cuma bisa dikagumkan dengan sifat itu, ini sangat wajar di dalam haknya seorang raja di dunia, tapi tidak pernah di dalam haknya Allah Ta'ala Al-Qahir Malikul Muluk Al-Munfarid Bidul Jami dengan mewujudkan mausuf dan sifat biijadil mausufi was sifat. Jadi tidak pernah terjadi pada Allah Al-Qahir yang menjadikan segala Al-Munfarid biikhtilal jami', Al-Munfarid yang mandiri niku mewujudkan sifat dan mausuf ya dengan dirinya. Dia yang memberi sifat, dia yang memberi mausuf, dia yang memberi kebaikan, dia yang memberi hadiah. Dia yang punya kemenangan, juga yang diberi hadiah, juga dia yang membuat maksiat, dia juga yang menyiksa. Itulah yang memberi sifat dan mausuf. Fa inaka mongko lamun ana sapa mongko tamen sini ceraikan ujibta. Kalau kamu sudah tahu yang menjadikan sifat dan mausuf itu adalah Allah. Di sing dadekno mausuf ya Gusti Allah, sing dadekno sifat ya Gusti Allah, sing dadekno ngelem ya Gusti Allah, sing dilem ya Gusti Allah. Berarti sing ngelem ya Gusti Allah, sing dilem ya Gusti Allah. Ternyata memang wujudnya hanya satu, Kalau kamu dikagumkan dengan ibadahmu, kemudian kau mengatakan,
Wafaqoni lil ibadati li hubbi. Wafaqoni paring taufik sapa Allah ing ingsun ibadati maring ibadah li hubbi kira demen ingsun nang maring Khalik. Namun Allah maring Allah, laku sama Allah. Saya dikasih, saya jadikan kagum dengan ibadah dan mengatakan saya dikasih pertolongan oleh Allah untuk ibadah karena cinta saya kepadanya. Bukan karena apa-apa, karena cinta saya kepadanya. Oleh ini dan wakulta wafaqani ibadah li hubbilahu. Ngono dijawab fayuqal. Muga dijawab kuwi ngerti yo. Wa man tasabani on kala kondadena sapa man al-hubba. Sing dadekno demen nang kuwi sapa? Kalau kamu mengatakan dijadikan ahli ibadah karena kau cinta kepada Allah, cintamu itu siapa yang